Qua c'è lo video. No, bravo. Eh. Ma voi mi lasciate guastato già a posto. Eh, sono andate per portare 2 a 0 della Rivera.